Ada dia pe penghasilan berapa, ada janda berapa, duda berapa. Kalau dia pas-pas cuma 22 deng 22, so baku kaweng jo ke sana. Kaweng masal jo. Ta bilang nda ada topi. Nda ada topi. Kita mo cari-cari. Dong bilang rampa-rampa campur. Rampa-rampa campur tong pe topik hari ini. Apa jo ngoni mo komentar, ngoni mo saran, masukan, ngoni mo carita, silakan jo. Silakan. Ya, jadi ngoni mo bilang apa, ada tu ada masukan, kritikan, atau saran, atau solusi. Atau ngoni mo undang hari Minggu ada pengucapan. Pengucapan, di mana? Pengucapan di mana ini, eh? Di mana kote dong da bilang? Ada no, so ada, so mulai. Ta so lupa no dong da bilang. Pengucapan di Wori. Di Wori. Di Wori, Wori. So itu biar dong bilang, "Aduh, pe mahal ini, pe mahal itu." Biar le mahal, tetap beking pengucapan. Tetap bekeng, dong bekeng. Manado ini, Tin. Sulawesi Utara. Manado di mana-mana resesi. Iyo. Di Manado resepsi. Resepsi. Dulu orang bilang mengeluh, "Oh, resesi, torang pe Indonesia resesi." Susah sekali mo cari doi ini, seluruh Indonesia da resesi. Mar apa dong lia di Manado? Resepsi terus. Biar cuma apa dong bilang, biar apa pe hari jadi le dorang beking. Cuma ayam da menetas depe telur da ada, jadi ayam enam, dong beking syukuran. Dong beking syukuran. Paling dong bilang, "Kiapa ngoni pe doi?" Mar ta mo bilang Kota Manado, dorang kembali da raih terbaik di lomba kelurahan se-Provinsi Sulawesi Utara. Bagus itu. Jadi ini Kelurahan Molas, Kecamatan Bunaken, Kota Manado. Dorang ada dapa peringkat pertama di lomba antar kelurahan dan desa di tingkat Provinsi Sulawesi Utara tahun 2025. Oh, jago, kang. Jadi ini keputusan surat Gubernur Sulawesi Utara ini tentang penetapan juara lomba desa dan kelurahan. Jadi penilaian ketat dari apa, dari gubernur ini. Iyo, lantaran yang boleh apa, lantaran untuk dengar-dengar kata, ke gubernur langsung lia ulang, babutul jo ngoni da. Butul ngoni da nilai. Da nilai. Apakah ngoni nyanda hukum tua kase akang doi supaya nilai bagus? Oh, nyanda, nimbole. Pantas tu hari, di apa leko ini, di Tondano, di Minahasa sana, dan Tin, untuk da dekat untuk pe kampung, di Kampung Jawa. Dorang lang kan mewakili Minahasa untuk apa? Iko lomba. Iya, ada iko lomba kelurahan, antar kelurahan se-Sulawesi Utara, untuk bilang, "Kiapa ini dorang ada pe pake pe bagus-bagus, kong ada bawa nasi kuning." Untuk bilang, "Mo bawa di mana?" "Mo bawa di kantor kelurahan." "Kiapa?" "Ada panitia lomba." Untuk bilang, "Oh, so termasuk sogokan itu." Aduh, nyanda komang. Nyanda. Lantaran kasiang tu panitia penilai, belum kata smokol. Oh, jadi dong da kase makang. Dorang sto da kase makang. So jadi tuan rumah yang baik, iyo, ator ke sana katu bagus-bagus. Betul. Mar nintau da kurang kata juara ampa sto dorang tu. Juara ampa. Biar da bawa nasi kuning tetap juara ampa. Iyo, sapa suruh cuma bawa nasi kuning. Jadi itu, apa, lomba antar kelurahan ini di tahun 2022, Bumi Beringin jadi juara satu, 2023 Tumumpa Dua juara satu. 2024 Wenang Utara juara dua. Kemudian Molas juara satu ini di 2025. Jadi Molas yang juara satu antar kelurahan, kang. Antar kelurahan. Jadi bagus. Jadi katu setiap tahun kan berarti dinilai. Jadi katu paling kok depe penilaian pertama apa? Kebersihan, no? Iyo. Apa tare, to? Deng depe administrasi kata kelurahan, bagimana? Iya, betul. Jadi di dalam kantor kelurahan itu musti ja tulis. Iya. Oh, ini tim penggerak PKK ada kegiatan seperti ini, ini. Iya. Dorang pe doi kas ada sebanyak ini. Ada samua. Ada terpakai, ada ini, ini. Soalnya kita pernah dulu ada KKN di Kanonang, to? Dorang kan dapa juara satu tingkat nasional dong pe kelurahan itu. Iya, Kanonang. Kong kita maso di depe kantor lurah. Oh, lengkap sekali. Lengkap, Tin. Dana sekitar begini. Iya. Dana ada so terpakai, ada bekeng ini. Napa depe gambar begini. So ada depe foto-foto samua. So bagus no tu bagitu. Jadi nyanda gampang-gampang itu mo rai bagitu, to? Jadi memang katu depe ketentuan-ketentuan, depe penilaian, samua ada dang. Bagimana depe pengairan, depe di pedesaan, di kelurahan. Apakah di masyarakat ini banyak mengeluh atau nyanda, to? Berapa ngana pe masyarakat pe jumlah, perempuan berapa, laki-laki berapa, anak-anak berapa. Ngana pe masyarakat di sini yang ada di garis kemiskinan ada berapa. Kalau ndak ada berarti, aduh, berhasil. Bagus ini, iyo to. Pemerintah banyak sekali ini dah bangun rumah, Tin. Lantaran mo bantu pa tu masyarakat yang kurang mampu. Iya, betul. Jadi ada depe level-level atau masyarakat yang kurang mampu yang belum ada rumah. Rumah. Memang kadang-kadang juga ada tu dorang ja kase usul, oh, depe tipe rumah begini. Iya. Ada depe tipe rumah begini. Kalau dulu kan, apa, RSS dang, rumah sangat sederhana. Iya. Boleh juga cuma rumah sangat sederhana, rumah sederhana. Kalau dia RSS, rumah sangat sedih. Sangat sedih. Iya. Tu S1 so ganti bukang sederhana, so ganti sedih. Jadi, torang katu tetap menunggu no ini, apa, program pemerintah ini untuk membangun rumah ini untuk masyarakat yang tentunya katu layak menerima, to? Iyo. Jadi, masyarakat tetap, dan itu nyanda gampang, didata itu. Iyo, di samua didata. Jadi bukang apa, ada depe kriteria. Jadi nimbole badusta-dusta, to? Nimbole, Tin. Nimbole ba, dong bilang, nimbole batowo-towo. Kalau memang butul, butul. Dorang, oh, belum ada rumah ini, keluarga ini, dan keluarga ini memang perlu dibantu. Nah, itu. Jadi, memang katu yang mana dang tu memang perlu, bukan samua asal. Jadi ada juga kategori ASN, ada rakyat biasa. Iyo, itu ASN maksudnya dia pe gaji yang masih di bawah. Iyo, jadi dia belum mencukupi kalau masih di golongan dua ke bawah tu itu. Jadi bukan samua. Nyanda. Ngana so ada rumah. Menuntut. Iyo, ngana so ada dua rumah, kong ngana le mo pi. Tambah le. Nintau kote ngana mo kase kos tu ngana pe rumah, kong ngana bilang pura-pura pi pa pemerintah, "Aduh, kita kasiang kok so payah skali." Sama deng Utu tu dapa bantuan-bantuan rumah dang. Iya. Karena kena banjir. Iya. Akhirnya apa? Dorang kase kos dong pe rumah-rumah itu, sesewa. Dong nda tinggal, lebe bae kong nda mo ambe, jangang. Iyo. Itu kan uang negara itu, to. Sama deng tu dulu-dulu dang tu Utu pe temang. Ada kena, dia kena longsor. Nah. Dia tinggal di Tuminting, kena longsor depe rumah. Mar cuma apa, cuma apa kote itu tampa mo masa? Dapur. Dapur. Oh, di sana dapur lagi. Dapur langsung tahu cuma. Cuma dapur pe ujung le da dapa. Kong kasiang, pemerintah kase akang rumah. Oh, di rumah di salah satu dang tampa yang dia nyanda pigi-pigi, dia cuma jual. Itu nimbole itu. Nimbole itu bagitu ya. Akhirnya kan tu pemerintah bilang, "Ih, kiapa ada suruh tinggal pa ngana, ngana cuma mo jual." Musti, ya, so musti, so itu sekarang so banyak pengalaman-pengalaman begitu, pemerintah juga so musti teliti. Iya to.